Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afioga i sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa, aemaise le mamalu o Samoa o faafogafoga tapuai mai. Ou te tulai ma le agaga faaaloalo i lenei taeao e muai faaleo le faafetai o le avanoa mo lenei tautalaga faa-Minisita. E ui o lo o ogatasi ma aiaiga o le Tulafono Tumau ma o tatou le mafuta ma le Afioga i le Palemia i lenei taeao, o le Taitai o le Malo o lo o toesea ona o sailiga matagi i atunuu mamao. A o talotaloga ia o tatou nofo tatalo pea mo le faamalologa mana a le Atua i Lana Afioga i le Taitai o le Malo, tatou talosia foi i le alofa o le Atua se aso e toe taliu mai ai i fanua ma o tatou feiloai i le manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aso o le uluai tauaofiaga a le Palemene o lenei Paeaiga Lona XVII. Ma mo ana taualumaga faagasolo masani e i ai lenei taeao fou. Ae o le Palemene ua filifilia e pei ona tusiaao i ai le atunuu, e tatou te nofoia ai o latou nofoa e fai ma o latou sui e faaleo ma momoli o latou finagalo i le Palemene o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. O tatou foi na totofi e Samoa e taitai, e tautua, e puipui le lumanai o le atunuu i se amataga fou, e toe faufau ai se Samoa e sili atu lona filemu, lona manuia ina ua galulue felagolagomai lona Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou te faatulou atu. Matou te faatulou i le tulaga faalupelupeina o Samoa o le atunuu pele, le tapuaiga a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afifio Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Tuiatua ma lau Masiofo, lau Susuga i le Malietoa ma lau Masiofo, ae a lau Afioga Laulu Tiatia ma Pisone ma lou faletua. Le afio tapuai a Lana Afioga i le Faamasino Sili ma le paia o le Faamasinoga. O paia lava ia aua Aiga ma latou Tama, Tama foi ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga tatalo a Faauluuluga o Ekalesia Kerisiano i Samoa, ae a auauna faauuina o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga aua lo tatou soifua faaleagaga e faavae ai Samoa i le Atua. E le faagaloina foi le tapuaiga a so o se Samoa i tafa e fia o le lalolagi o lo o silasila faafofoga tapuai mai, aemaise la latou tatalo ma le tapuaiga a o alofaiva lau Afioga ma le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagaloina tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae. Afio le Afioga i le Kovana Sili, Lutena Kovana ma le Kapeneta. Afio le Afioga i le Peresetene o le Senate, Senatoa ma le Maota o le Senate. Afio le Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Maota o Sui, tainane Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga Tutuila ma Manua. Susu lava lea o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Saelua, Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. Matou te faatulou. Paia sausaugata na o Samoa e afua mai i le Malaetele seia paia Fili ma Puletuu, tauilo ai manu o Malo, tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faafetai mo le taulaga siitia i lenei taeao. O le tatou viiga lava lea e faamaualugaina ai le suafa o lo tatou Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei i Lana tausiga faaauau i si o tatou atunuu ma le Palemene Lona XVII. Tumau atu ia te Ia le viiga nei ma le faavavau, e oo i le faavavau, e le aunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le toe aloina i tua se gagana, aua o lea ua faatino le finagalo o Samoa e ala i le musumusuga lilo a le Agaga Paia o le Atua, ma ua tuuina mai ai lo latou faatuatuaga ma faamoemoega lelei uma i le tatou taitaiga e i ai lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou valaauina, o le valaauina mai le Atua. O le Palemene mamalu o Samoa i lana Fono Faitulafono, tofia ai lau Afioga o le Taitai o le Maota, o le Maota o le Palemene o Samoa. Ae a le alafa o le Maota o Samoa? Itu Agai ma ona Taitai, aemaise le Faigamalo i le taitaiga a le Afioga i le Palemia, o le Taitai o le Malo, Susuga i le Lauli a le Malietoa, Polataivao Leuatea Polataivao Smith. Matou te talitonu o tofiga uma mai le Atua e tauala mai i finagalo filifili o Samoa. O lo tatou lea valaauina, ia manuia Samoa, le atunuu e faavae ia te Ia. Peitai, e tautala ma le faaaloalo ma le ava tele, ona o lo o tu foi le loma i nisi o talosaga tau palota o lo o i luma o le Faamasinoga. Talu mai le maea ai o le tatou faiga palota aoao talu ai nei. E le toe sili la se matou tala, pe toe siitau lava o le agaga faafetai ia Samoa i lana filifiliga e ala i le finagalo o le Atua. I le amanaia ai e le Palemene o le tausisia o le Tulafono, ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao ona tatou faaaloalogia pea faagasologa ma le tutoatasi o matafaioi tauave a le itutino o le Faamasinoga. E i ai foi le talitonuga i le alofa o le Atua, o le a aumai ai se tali filemu ina ia manuia le lumanai tatou te olioli faatasi ai. Le mamalu e o le sui usufono o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le faafofogaaga a Samoa, maua mai tatou taualumaga. O lea ua amata faatino galuega a le tatou Faigamalo fou, o le amataga fou. O le valaauina lea o le Pulega Faatonu i lana Afioga i le Palemia filifilia o Samoa, fai le faiva o le tautua, le tautua e faavae i luga o pulega malo lelei, e ala i le faamaoni, manino ma le amiotonu a le Atua, ae tapena i le loto maualalo ina ua tatou talia o mea uma e mai le Atua. Le tautua e faavae i le atinae malosi o le tamaoaiga, ina ia faatumauina le tuputupuae o atinae ma avanoa tutusa mo tagata uma. Le tautua e faavae i le faatinoina o puipuiga o tagatanuu uma, aiga, afioaga, e ala i le tapenaga talafeagai ma mautu e lagolago ai le soifua manuia o tagata ina ia faalauleleia ma ia manuia le lumanai. I lenei foi taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faagasolo ai le faatinoga o tiute tauave o le Malo, laga ai ni faaiuga talafeagai e tusa o ana faiga faavae aoaotetele mo le manuia o Samoa. O lea ua faatino le faatofalaiga a le Malo e ala i le Poloaiga a le Ao o le Malo mo le faatinoina o le Tala o le Tupe e i ai lenei taeao. E tusa ai o aiaiga o le Faavae mo faalavelave tutupu faafuasei e tali atu ai i manaoga o le tatou atunuu e pei ona i ai faasilasilaga i lenei taeao. O lenei faaiuga sa faavae ona o itu ogaoga o le tamaoaiga ma le tulaga tau tupe e ao ona pasia e le Palemene ma seleni uma mo le faaaogaina e le Malo i ana feau ma ana galuega. A ua amata faagaoioiga nei ina ia mautinoa e mafai e le Malo ona faaauau ana matafaioi. E ui i lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o le aso 30 o Oketopa i le tausaga nei, o le a faamaeaina ai lenei Tala Faatatau o le Tupe Faafuasei. Aua o le ala lea i lenei taeao, o le uluai tauaofiaga o le Palemene ina ia tuuina atu Tala Faatatau o Tupe mo le 8 masina o lo o totoe o le tausaga faaletupe 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, e le faaitiitia le taua o le iloiloina faamaonia e le Maota lenei Tala Faatatau Autu o Tupe, a o le i taunuu atu i le faaiuga o lenei masina o Oketopa mo faamoemoega, ina ia mautinoa le faaauau pea o galuega faatino a le Malo e ala i auaunaga eseese e tali atu ai i manaoga o nai o tatou tagata e aunoa ma se faalavelaveina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Maota, o le taimi taua tele lenei mo i tatou o taitai filifilia o Samoa, aua foi sa tatou molimau uma i le tele o faafitauli sa tatou feagai ai ona o le tatou fefulituaai e ala i le eseese o tatou talitonuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te apo le taua o lenei taimi i le talitonuga. O se taimi talafeagai ua tatau ona faaalia ai lo tatou lototetele, lotogatasitasi, fegalegaleai, femulumuluai, ina ia tasi lo tatou talitonuga e faatino ai tonu fai ma faaiuga talafeagai mo le manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se galuega e sili atu nai lo le tautua. E leai foi se malosi e sili atu nai lo le lototele. E leai se malosi e mafai ai ona tatou tutu faatasi, vagana ua tatou fetalitonuai i le lotogatasitasi ina ua tatou maua le loto maualalo i le Atua o le ona mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se laasaga e i ai le talitonuga e le mafaia ona o se talitonuga faaletagata ae faigofie mea uma pe afai e tatala outou finagalo ma o tatou loto e afio ai Keriso, o Le na mafaia tiga o le faaolataga mo i tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le anoliu o le faamatai, o le a le anoliu o le faamatai a Samoa? O le a le anoliu o le faamatai a Samoa? Aisea foi na finagalo ai outou tuaa o lalago mai tiasa, o le faamatai lea e faatotoga le anofale o le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mamalu lea o le fesagaaiga ma le fealoaloaiga lenei a itumalo mamalu o le atunuu, ua fai ai sui mamalu o le Palemene ma sui o Samoa. O ai a ua tusi aao i ai itumalo, ua i ai faatasi ma le latou faamanuiaga i le mana o le latou tatalo ma le tapuaiga. O le fesili, o mapo ea O mapo ea lea talitonuga o tuaa i lo tatou taimi? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou te fesili ea ia ai? Ae ou te fesili ea ia te ai? I le tuanai ai o faafitauli ma faafatiatamai na tatou asa mai ai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, naunau le loto, e tatau ona fanau mai i le Palemene lenei, o se Palemene e mitamita ai Samoa ma viia ai le Atua o lo o tatou faavae ai. O a tatou galuega faatino i aso uma, faamausali atili ai le talitonuga o le mamalu o le atunuu. Tatou faaiuga tonu ma le tatou agaga moni e lagolagoina tatou faamoemoe mo se Samoa manuia. Tatou te lagonaina le olioli ma le faagaeetia pe a liua le mutia ma fuga matagofie e totogo ae pea lava pea e manuia ai tupulaga o le lumanai. Tatou tulimatai le lumanai e aunoa ma ni feeseeseaiga. E na o le tasi lava le auala e mafai ai, o le tatou lototele e tautua si o tatou atunuu. O lenei Paeaiga fou, e i ai le talitonuga, e le mo le malosi, ae o le malosi lava ia o le malosi o le agaga, o le agaga e tautua, o le agaga o le Atua. Ia avea tatou ma faailoga o le faamaoni faatino galuega i le alofa, ina ua tatou lototetele, faatino le finagalo o le Atua. Lumanai manuia lena o Samoa, o lo o tatou loto i le valaauina, ina ia loto e tautua Samoa ma le faamaoni. Tulou, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ae o le faiva o le tautai, o upu masani, o le sa folau o le tatou Palemene, e tila i le tofa, e taumua i le faautaga, ae too i le finagalo o le Atua. O le tautaulemau lena. E maua figota mo le faiva o le Pule Faatonu pe afai e mapo matafaioi ma le mataitu a le Palemene. O le faavae sili lena, o faiga faatemokarasi moni lena, tatou te folau ai mo le manuia o Samoa. Samoa e le atunuu pele, faafetai lou titi faitama i lou finagalo faavalepale. Faafetai saili i le Atua e ala i le tatalo. A o feagai lo tatou atunuu ma gasegase a Malo, o le upu moni, ua outou gapatia. Ua outou olooloia aua lo outou faamoemoe naunautai, ia maua se Samoa filemu. O lenei ua matou seei atu e tusa o la outou faiga filifiliga. Ae o le tatalo i lau Palemene, ia alofagia o tatou tutu faatasi, a o matou tauaveina le luitau o le fausiaina o se Samoa manuia ma le filemu. Matou te matua talisapaia sao taua o si o tatou atunuu. Ua oo mai le taimi e fausia ai so tatou sootaga mautu e tuufaatasia ai ni vaega na vaevaeina ai lo tatou tutu faatasi i le tuanai. O le taimi nei, ua i o tatou luga le matafaioi o le toe fausia faatasi o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Samoa o le atunuu mamalu, e mamalu ana taulaga, e mamalu ana tapuaiga, e fai mamalu ona faiva. O le tatalo lena. Manuia le alofaiva o le Palemene i lenei 5 tausaga. Manuia tele oe Samoa le atunuu pele. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. Manuia tele taualumaga o le Palemene i lenei aso. Soifua.